Á góðum sólríkum sumardegi við Þelamerkurskóla við Laugaland í Hörgárdal skammt frá Akureyri var beðið eftir langhlaupararnum Gunnlaugi Júlíussyni er hljóp alla leið frá Reykjavík til Akureyri á landsmót ungmennafélags Íslands til styrktar græns og stild og hollvinasamtaka hennar. Edda Heiðrún Backman, leikkona tók á mót honum ásamt stjórnarmeðlumum ungmennafélags Íslands og Þóri Steingrímssyni varaformann í hollvinana sem jafnframt er formaður heilaheilla og Sigþrúði Loftsdóttur starfsmanni til dyrannar. Þetta er það verið alltaf með óskaplega gaman sko. Já. Veðrið verið eins og best getur verið, umferðið verið hérna og jákvæð og fægileg og fólk veifað og flautað og þannig það er alveg greinilegt að sko, fólk veit af þessu Já. Og Já. Veit af því með sko, góðum jákvæðum huga. Þannig að... Það er alveg frábært. Já. Ég myndi aðeins vilja þá sem varaformar hollvina samtakana, Grænsás. Ég þakka því sérstaklega og þá sérstaklega ykkur líka fyrir það að hafa lyft þessu grettistaki vegna þess að við hollvinindu voru stofnaðið 2006 við höfum barist fyrir þessu og þitt hlaup hefur virkilega hleypt svotið fítum krafti bæði með liðsinni Eddu og svo fleiri og ég bara vonast til þess að sem flestir leggji í þess að hönd á plógi fyrir safninu sem að verður í haust. Takk fyrir. Þetta er akkvöldlega rýmaði það sem að þú varst að tala forréttindi Já. Að geta hreyft sig og geti farið í rákvörnum þröskuldi, það er það sem að grænsu stendur fyrir. Já, það er engin hugmynd svo vitlaus að það sé ekki að notana. Ég geti þess verið að prófa það. Já, segir það. Ská ég segja það því að þessum við svonum sæti, skulum við vilt ekki Jó, ég hefði þykja bóðið í sund og heita pottinn og... Þakkaði fyrir, það er nú alltaf ólega, hérna, vel þegið sko. Já, ekki. Jú, sko að þeirra tíma til. Þá var ég hér með í bóðið. Takk. Þetta skal má drugga við þér bara eitthvað. Nei, mjög leikur ekki þá sko, ég er því. Ég lákaði aðeins til að skjóta því að Gunnlaugur að sko að þessi hugmyndafræði bakið grensa. Það er búið að reikna það út frá rekstrahagfræðingi sem tók mið af frá Hagstofu Íslands
að þeir sem útskrifast frá Grensás, þar að segja þessi 18-20% á fjögurra ára tímabili, þá safna þeir nógu mikið þannig í skatttekjur að þess að hægt að reka Grensásdeildi í heilt ár. Það ekkert annað. Þetta búið að reikna út. Þetta búið að reikna þetta út. Já, já, þeir eru fólk kemst í hérna bara fyrir sinni aftur. Já, og við höfum talað bara með því að fötlun gæti þess að vera til fjár ef þið stækkuðu Grensásdeildi. Já, svona er þetta. Svona er þetta, þetta er bara til þess að við vitir að þetta er góð innspýting inn í það sem við erum að tala um. Einmitt, já, gott er að heyra það. Gott er að heyra það. Þetta er svona, þetta er kannski hluti sem maður leiðir ekki hugur að svona bundans. Nei. Það er málið sko. En þetta er svo skrítið, þetta rýmað akkur þegar þegar þessu upp að koma kyn og rýmað akkur við þau baróttu fjóranir sem við höfum í horfinum. Og líka það sem þetta hefur barist fyrir. Já, það er gott að hérna. Líka það sem þú sagðir í sjónvarpinu í gær. Þetta er það ímsan hátt sem að fólk hefur látið svona. Einn kom á föstudaginn til mín. Með umsla með 100 krónum í. Og ég leti hann að hafa númerið. Og reikningum hún sagði nei. Það er nú bara svoleiðis þetta minn ég treyst engu bönku lengur. Það var svoleiðis. Já. Ég var bara að láta bara gjaldkerun hafa þetta. Já, svo er þetta. Hvað því freistast að einu með þeim bitur? Af hverju borðu ekki súkulegin? Já. Ég bara borði ekki sælgæti. Já, þetta er ekki sælgæti. Þetta er ekki sælgæti, það er nefnilega það sem ég byggur auðvitað. Þetta er hollusta. Já, þetta er hollusta. Já. Það er inn að þeim sko 20%. Já. Sýkur. Já. Og ég er bara að senda í vísi til greina hún súkulegin. Já. En ég, eins og sé, ég hef mætti því. Það er þetta sem sætt. Já, það er það sko. Sætan og sýkuri sem að hérna er bara, ok, ég læt frista. Þú tekur bara dökka mónu. Ég læt frista það þessu. Þetta er ekki alveg að vera. Ég er bara góð. Já. Er þetta mjög gaman að sjá því? Hollvinni Grensásdeildar hafa allt frá árinu 2006 barist fyrir vitund þjóðarinnar mikilvægi Grensásdeildar og hlutverki hennar í samfélaginu. Leikkonan Edda Heiðrún Backman stendur fyrir söfnun Hollvinna Grensásdeildar sem er ætlu til að standa vörðum þó þekkingu er starfsfólk deildarinnar hefur yfir að búa og efla með auknu rými á bráða endurhæfingu þeirra ef verða fyrir áfalli. Því fyrir sem einstaklingurinn fær öfluga frumendurhæfingu eftir áfall eru meiri líkur á að hann komist sem fyrst út í atvinnulífið, leggi þá sitt að mörkundi samfélagsins í samræmi við burðu og getu sína, í stað þess að hafa þá tilfinningunum vera baggi á samfélaginu sem bóta þegi. Er með því komið til móts við yfirlýsingar stjórnvalda og aðila atvinnumarkaðarins snemmtæka íhlutun atvinnutengda endurhæfingu. Það er þetta búið.